Saša Mišić, voditelj čuvenog kulinarskog šou programa Paklena kuhinja, menadžer, savjetnik i predavač, čiji su talenat i stručnost oblikovali mnoge aspekte gastronomske scene Srbije, trenutno boravi u etno selu Sunčana Reka. A ovaj pakleno dobar kuvar otkriva nam i kako je došlo do ove saradnje. To je bilo lako. To je bila jedna poseta pre mnogo godina, možda i deceniju već, da, lično, privatno. Zapazio sam objekat, pratio razvoj i kad je bila ideja rođena da se nešto snimi poput toga, znao sam s čim raspolaže Srbija i odabrao sam ovu lokaciju. Svoje bogato iskustvo, koje prate brojne diplome i nagrade, Mišić nesebično deli sa ljubiteljima gastronomije. Volim da delim sve što je lepo, volim da delim sve što je vezano za kulinarstvo u Srbiji, za našu ishranu. Na svom sajtu Saša nudi razne kurseve o kulinarstvu. Kontaktiraju me najviše vlasnici sa pitanjem imam problem, ne znam kako da ga rešim, a taj problem uglavnom bude manjka ili nestručnog osoblja ili dodatne obuke ili dodatne edukacije, enterije, eksterije, marketing u pitanju i sva ostala pitanja. To je prva rubrika koja često zove. Druga je polaznik koji ima potrebu da nauči nešto novo. Da li je to u pitanju servis, kulinarstvo, menadžment ili marketing iz horeka sektora. To se sad zavisi. Tu su iste brojke. Uglavnom je to kuvar, konobar i neki menadžer. Kada je reč o budućnosti gastronomske scene u regionu, Saša Mišić ističe značaj povratka tradicionalnih ukusa i lokalnih sastojaka. U našoj kuhinji najspecifičniji je čovek. Čovek odlučuje o biti ili ne biti u kuhinji, u srpskoj. To znači njegovo umeće, njegova ljubav prema poslu, njegova odanost i ona marljivo što svaka domaćica dnevno kuva i po 3 obroka decenijama. Eto, to nas odvaja od drugih kuhinja. I sve što se stvori iz ljubavi, iz pažnje, iz tradicije, mora da bude dobro. Zamislite bakinu pitu iz Smederevca ili iz Furune. Ma nema bolje. Kakav biftek Wellington, ma kakav stroganov, nema ništa od toga. Pita bakina je car. A Sašinu kuhinju posetioci Sunčane Reke mogu i da probaju tokom njegovog boravka u etno selu.